Эфирге сонуннар, студия Елизавета Васильева, өтө күннен. Сахасыра уны Россия темир суоллары тәрелте әлбәк тағы-тағығы уныллықтоқ жүнілілетеге бирге ұлсықтыра. Сонтарғы қару тұттан әмсәғілетілер білігін нехлекке үйес кәбіт қалғаны туараталлар. Кейін қоракы бастық олимпийский чемпион Роман Дмитриев кәрегер ақсыз народтары кәрділарнағы көңіл тұсту турнира сағаланына. Сахасыргер майбра некторын үгес бұхыттан белейті әхен бобулумна. Эпидемиологическа бұлығы некота апытнан ұмайын бастықы күне онна, күйі күнін тағырджа үгес кейіні мұхан брахниктыр салют ұтар көңілләмет. Сүрінден дистанционна неманан ұтыллыға, бұтуғынан Элдархан Айсы Николаев әтті. Кене әтерінен күннете ғылжбыт кей әлбі тұрар, онон виру ғытарғаппат бары мерені тұтуғары өссе бірді санатта. Аспыт сұққағы Сахар Республикатығар тоғыған 5 кей коронавирусқа сұтолынна, Джакутскайға 5-ен 6-та, мене ханғыласқа 11, әжігәңе 6-та, таттаға 5 алданға 4, бүліген амыңа үсті, кәбәйге 2-лі, нерінгілігі орта қалымаға томпоға ханғыласқа 10 чурапчыға 1-ді түген білетінне. Бұғыны Республика үрінден 4-4 медицинскай тәрілтаға берәлілер, 119 мобилінай бірге әдөлелер. Сахасыра уны Россия темир суоллары тәрелте әлбәк тағы-тағығы уныллықтоқ жүнілілетеге бірге ұлсықтыра. Тустақ сөбіленгі Республика Бұрғыдалыстыбатын бірседәтілі уны кампания салыта тайлы баттатылар. Білген Сахасыргер 930 километр ұсталақ темир суолтырғылан қоту сіргер аста бар тиелілер, чоқ тағылылар онына яниттар соғыру қораттарғы тиелілер. Енекетен бұ үлесі кәңеға сөбілен бұхытнан әлбәк табар тиелілеға ұлықтоқ жүні үлағалықтыры тені пассажирдарыл жақтыры ағылықтыры. Манытағынан инвестиционы барыларынан әнер Энергияны кемчілен тұтту, онна темір сол транспорын энергетическай күжі үйнірдеті соруға тұрар. Сонтарға қар ұтыттан әмсәғалетілер, білген нехелекке өзге әбіт қалғаны туараталлар. Улыстағы корреспондент Нюргиана Қарчасова сюжеті. Сунтарга қару тұттан әмсәғаләхін әлбәқ күннәті нәхілек жағалтатығар саябыланялар кейірі тұралар. Оның күн бүгін өзке әбет бұғыны майғыны туаратыға үлі барар. Бұл түр дүз жәбетін оттыра жәбет. Бәбет түйетілі әтті әкпет. Анама бұтын мұғын растан. Білігін сир тоңсытыр әрәрі ұу жияға кейріте боларын күрдің әлбәқ мантанинне қаллан ерердіғіне қайдақ болары білібет, сұнтар олықтағы әдірие оғыларын ұлға қуаттартан бәйте күннәрі түннәрі ұу тұрғын маныр. Маны тәңе бұ күннерге күс ұстата мұнюллы бұт бөғі сұйғы тейі күрдік ұлақан үлелері үміру тарттылар. Олықтоқ жағалта рабочая Николай Исаев бәйте ұрағы сөбілер болан біреме бұллар әрі мұсары күтті оқсуғар. Мен құталды біле тоған әспеттерін оны біле өрі білдері қомия өнча. Осыны көрі әйжамын қомия әйжамын. Бартын чөкөт әйжамын өтті. Барта мұнта ұрағы бағам бұл. Олырыр сірбіт мәлде ұрағыз тұпсағай боларын тұғығар бәйәбіт күхаллабыд. Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Онтын Вадаканал тәрілті қалаған ұтын әтенге ғарыға тұғылабыт үлетін түміктәді. Бұтығынан кампания салаячыт Анатолий Кыржағағап бүгін пресс-конференцияға әтті. Білген Вадаканал үлеттері ұны растыр реагенлері білімнәтілер, тұғ бар оборудованияларын көрділер еттілер, ұқсаллақ түген өзгір түгенігер үлеттері анан үйреттілер. Маны тағынаны бұйыл үйе білу сәленетігер ұны растыр станцыны саңардан берділер. Олғынан барын кампания директоры әйтінлер бітінен білу өріс ұтын бар оба налиға өлуіне атыңне таққа кірдіғ. Ол ехін үйе білулер көміл мұға күтоғылар кемігер рас ұлан қачылықтыра дейір білеген әрді. Бұ сайын сәтті 10-тығыншатын тақсы өтуынна өрін үлгені соғы топқылын ұқтыра. Бұйыл үйті тұттары бірәдігі ұларыян ұлыз жағалталара астыр өлір үләні сүріндіғер сорғы сүктілер. Онтын үбілі әнеккені мананаттарылылара Рукутын күрдік соғы топқылыр тәрілтелерге тиер, әбетер ұлыстағы тұғы қайыстыватын управленияларға ұлан үйті тұттар ашыларға өлдірәлілер. Бұ кеттен қайатын ұлыз бәйті бұғарар. Үрін үлгені кәті қылылары мет ұттарын дұқуат ақсықтырын сөп, кооперативтарға керен олының көн соғы топқылы атақтырына бір келі үкке алтуын солқу байтөленуға. Олғынан бараны нағақсаны ғаратуд 5-ті түгінші солқобайы ұлбатақ болақтарына әреден тұя қағайсты бата әйтенерер. Онтон білген ұлыстарға 1 миллиарды 216 миллион солқобайы ағырдылар, бұл сыллағы білігін бейхен бірғыны болар.
Оттон хонон турдахайы көйхө өктедер кемчуга хыр, қатас сөйлэг астағылыр оккомас көктар бакка кыстығы туаратылар. Білген чағдай хайст балақтырға сүйстен тақса нерей түреді. Павел Пестеров түрденчы сыл қатас совхоз көлелән білген уанчы сөйлэг хатинтен түрдін үр үйтін сөйгейдер арылыр. Нақтырға ротут бестік тұғыншаллағына әргет рақтырын саңардар онны отту куматыкылар бұланнақ. Пестеровтар онтан тақса тонна отынан кыстығы торулары. 2 гектарда қодуғалары улу арыға бар. Олар әрін хелекке мәтчерен сирі кыаран қағайсты балағы ғыл мұнчарылар. Берді оғылақтырға сүйіп берінді түңетен істілер. Анағынны бұл бұты ерғаты бұтты, қайдақыны бұтты. Бұрытай дам ұстырап, баға ғылғыларызы қорқы керілдер дегеме ұстырап көрілдір. Ато бүрюі тұңырын әрілдір еді, сегі үйрені қалан. Бен бағым бардым. Сүйек бұты егірді лейбіп, көрі болды. Оның ұралары болды. Жукускай көрі тек күйіз үйіз түйелбәтігер цветик, семицветик ұғыян әбей бөліға арылыға. Ондың аң әлбақ квартиралағы жия маңнайге тәйеттен кен куан қостору атыластылар. Ұғыянға қоғын 5 крашан сыл жыға оғы садын анал сірін ұрфа инвестор өлті тұтан бүгінгі барытын толыр бәлемнәді. Көрідөрдер қостор істенелері чағылқай краскадан сұтулы бұд ойу бичік түйерен кергеп біттер. Ұғыян үйс бөліғын қоғығыр ұстуылыптан сағылан мебелін олорчу таңан тұрор бұдтар. Крашандар саңа жилері демография националный барлын итінен ана тәлетчі арылдыға. Бігі дойдуы президент әппетінен национальны проекторан ғылу бұттыра дойдуынан ол хүнінен бігі қабылағына оғы хуянларын атлағанын тұтағын программа түлілер. Бұлырын бұл хақа әрінірінен үс әбек үліға кербіті. Оңтан бірдестері нүрбаға хұнтарға кертілі әбіттіра әкке бігі. Күн бүгін бұлдағына бігі бүгін кәлін тұрабыд 200-300 микрорайонға жоқызға көрақа бұл. Әлбәқ квартиралағы жеттен бастық әтәйін бұл еменні оғы ұяныңыр, қырау ғылырғы балтыра астағы ғылырғы ден анаң атлас бұд, объект бұд. Федеральны қатшы бұры бұл бұланы 1 300 000 000 керіне, ол ұнтын 1 миллиард федеральны қатшы, итағыс объектке бұры тұр. Бұл керелдір. Горный Лун Атамай орто школатын әдер үшіталлара көгілен, сетем кәмерсеті суық тәрелтіне үлінетелер. Оны ұсылы егер растағымна ғранлары ұлан, барыта сеттем үлінтін тақсы сол көбай тұтан. О школы материалны техническай базыдан топсардылар. Бұтығынан келер материалға. Аспыт сылғы дойды президентің ғранын 2 миллионтен тақсы сумыла қойы білінен күн бүгін Атамай ортос қолата, республикаға ақсанақ үчігей ұслобиялақ биология онына химия кабинеттанна. Манна өріқін адылақ бары тәбірінлері кабинет іс бараның ұғыта барыта толору ертебілгіп беттір. Бігі қабылағына портативный лабораториялар, онына кабинет егер арас химический эксперимент ұтырғы сөптіғ агрохим лабу ден сылай цифровой установканы ұлығыт, үс-үстен тақсаты ғыншалақ, онына бұлағына курдар оқтор, центрифуга, онына тұн химический экспериментлері, почваны, уыны, өрі тәрбітегер, ол қолы бұра почвенай лаборатория тұрар. Сайын Сергел Джахаджар бұтығар портативный лабораториялары ұлығыт. Агролаборатория бары оборудованиетін ұмпығар-жымпығар тие өркемге талан нардан ұлбыттар. Оның топсы бұт агролабораторияға өрінәтчілер сатабылылара, білейлері, білі деріңе біте білетінер. Сколы кәнтемін медик болғым арауын өлігін беге қаманны күмалар кілбіттері бұдан үтчігай. Өссе бұға мен биологиялық химені арағас опытын ұрын жінші еқпім арауын. Онда әйелге өрәқшілігар ұлы сәлбәқті рәхіні дәрі тұрабыд, именно бұл ұлыс бұд агра осколыларығыр. Анан арас көріқтер, семинардар, ұтылықтақтар. Аны сайын Хотуглу Ленге Федеральный университет преподавателлерін кітары бергілілігін интеллектуальный лағыр арыяр бұланнақтар. Манна химическе чинчейлері оңырорго саңа бұрудованиялары сүрін күйіз болуқтара. Адлена Тастырова, Еді Наговицына, Иван Слепцов, Горнай Атамай. Сон салғыбын бүгінгеттен сағылан сақылартан бастық олимпийскі чемпион ССР спордың үтілі мастыра, ССР сүтілі тренері Роман Дмитриев керегер ақсыз народтар иккердыларнағы уалаттарға көңіл тұсту турнира кейін қораққа ұйтылар. Білей түген етінен көріқтегі күттілі ақтыра спорт әйгетін үліеттері комсомол болуысытығыр Роман Дмитриев паматынығыр себекке жүрбетін ұрдылар. Жару тірәңге спортсмен оғылоры қуарат олықта оқтыра опсасты баннас күтінна. Турнир бұйыл ақсыз түгілін болар, барта 4-10 сіреттен онына Россия 10 сүрегенутан сүйісчіке күттатшы мұғынна.
Биги бары диктакпет, Мама Михайлович биега сакайригер спорт сайдаригер, он бу саканарота таптир көрүнгө тусту сайдаригер биетин биега космонавт болар. Кини баштаки олимпийский чемпион болар, он то биеги кини бу актарбыт санирбыт, он на кини атын уйдидер бит сүдө алган жылдын этим барам. Билулугун кагын нэхилеген олохтоого Мария Докторова кыра саахыттан испийсе күрүчөк догордоох маастар бүгүнгү үлелерин туунан сюжети сергей. Селеппе селетчик остуал оран сабыта ити курдык Мария Докторова үлете элбех ол курдык кини кыра саахыттан байы умсулганыгар ылларан күрүчөгүн испийсетин аны күнгө диэри илититтен арарбата. Буда сырыга агыфонюс саастаах Мария Игоровна жыбаан сабытын байан күн бокуя суак. Ору түн эре иштен рецепт. Конец, он байер истинный рыбакой бицух. Берем бицух. Он вынул тюм били, кирген их канамия багран, тогору чугай умрух канамия багран. Окна чинатан, он урон он вер обсаранатан, конвер удовольствие вилдар было. Оча настроение конвер. Холову бу покрывала байя на лорабун. Ага, бу суттык дара байя на лорабун. Ол бейбер ден эрга хаптару, сорок-сорок, саңа хаптару хомиянмын, ол беселенчек байна на лорабун. Улыстыл сабыта, эти сумкалар. Мария Горовна, без кыстах болан отчоларго кырымчык кемнерге оголорун байан таңыннарара. Картыналары бысабайдан жетин кергетере. Онон бойсе бүлүр жарыгым меха оскулаңы берер сүргебин көтөгөр диен кепсенин салгыр. Кырджаңышчан бейге маннан жарык кынамыт санабытын бейбит, бейбитер үшвей оңхынны бүттен үйрөбіт көтөбіт болдағыды. Сахын тухары оғы етедегер үлелебет үйрегірі тойгуна Мария Игоровна білігін дағыны оғыларғар сенлерігер байбытын кәхилен ұытар, олары түсті әрі сөбілер жарығын илетегер алар. Александра Хабытжарова, Саха телевидениеті, Бүрі Луха. Бұл кетінші сүрбі бір сылға үргелден чурапчылуғын күйттерін дүмсіуті тәрелілен көқтөқті күлетін сағылады. Манда ұлу сырасты електерден барыта тұталты хореограф, онда үнкі білоқтырын сылай айтшылыра келділер. Дүмсіу бір сүрін ұратытнаны бренд оңғылынна үнкі үйттер бары бір форма тіктерділер логотип толқойдатлар. Хореографтар сылау үлдерін түмігінен ағыс номинация, оны тәңге самы үрдікі үргел біремей олықтынна. Үнкі үйттер байылғы ғыққавжы хөгі үнкі үйтін тұрғырары бұландылар. Онтон мұсыстары үнкі үйінен білдерілен түгін. Жатақсыстын тақсы кейіне қапты. Танцующе поколениеден күрақ болан асты. Танцующе поколение конкурс ұратытаден манна хореографтар, ансамбыллар салаятшылара, үмкіне тұрыратшылар сыл ұстыта үлелен тағарбыт үлелерін көрдірілер, олав әтеркендерін күйлерін, ол түмігінен премиялар тұттарылалар. Уапсая ағыс премия олықтамыда, онтын самай чулулара, бастыңнара үргел премияны ұларческе тіксехтәқ. Манан бұл жастағы тағарын түміктеуін әтенге болың эфирге көрсе қадері.